Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ladin ağacı, uç yaprakları, taze uç yapraklarını toplamıştım. Şimdi şurup yapacağız arkadaşlar. İlaç yapacağız. Öksürük ilacı, balgam sökücü, rahatlatıcı, solunum yolunu açıcı, C vitamini, bol C vitamini içerir. Antibakteriyel, antiinflamatuar, çok yönlü olarak kullanılabilir arkadaşlar bu ilaç. Şimdi bu ilacı yapmak için ladin ağacını C vitamininden yararlanmak için daha iyi bir şekilde yararlanabilmenin yollarından biri bu. Ayrıca ağaçtan da toplayıp yiyebilirsiniz. Salatalara da koyabilirsiniz. Böyle de kullanabilirsiniz arkadaşlar bu ladin ağacı taze uç yapraklarını. Şimdi %12,5'luk bir alkolüm var burada. Şarap, beyaz şarap olması lazım. Bende bu vardı. Bunu kullanacağım. Üzerine dökeceğim. Sonra böyle arkadaşlar üzerine gelecek kadar koydum. Biraz daha az koyabilirdim aslında. Çünkü bal koyacağım üzerine. Doğal bal arkadaşlar. Bal üreten bir özel kendine özgü bal üreten bir kişi var. Eşimin arkadaşı o vermişti. Onu kullanacağım. Doğal bal. Az da kalmış olabildiği kadarıyla koyacağım balı. Şöyle bakınız. Ne balıysa bilmiyorum. Vermişti. Böyle 2 kaşık kadar koyacağım. Zaten 2 kaşık kadar var. Şöyle 2 tatlı kaşığı kadar koyacağım içerisine. Etiketlemeyi de yaptıktan sonra arkadaşlar Fichtenspitze Sirup 25/5/2023 diye yazdım. Ladin ağacı taze uç yaprakları şurubu. Şöyle kapağında balımızı koyduk. O erir. Yavaş yavaş karıştırabiliriz de daha sonra açıp ama böyle de olur arkadaşlar. Kapalıyken bu kapak buna uymuyor. Neyse kapatacağım kapağını diğer kapakla. 2 hafta içerisinde en fazla 4 hafta içerisinde oluşumu sağlanıyor arkadaşlar. Daha sonra kullanabilirsiniz şurubunuzu. 4 hafta 6 hafta böyle de bekletebilirsiniz. En az 2 haftada oluşur. Ayrıca kullanacağınız zaman da meyve suyuna koyup çocuklarınıza içirebilirsiniz. Bu şuruptur arkadaşlar, ilaçtır. Artık siz kendiniz bilirsiniz. Ne demek istediğimi anladınız mı bilmiyorum. Ama bütün şuruplar da böyledir. Özünü çıkarması için bunu kullanmamız gerekiyor. Çok en iyi öz çıkaran bu. Ayrıca dimetilfoksit de var. O da çok iyi özünü en iyi çıkaran odur aslında. Ama pahalı dimetilfoksit kullanmak. Türkiye'de çok pahalı. Aslında onun da şeyleri var, özellikleri var. %30'a düşürüyorsunuz. Ondan sonra böyle bir şey uygulamaya geçiyorsunuz. Yani %100'lüğü kullanmayabilirsiniz. %30'a inceltip öyle de kullanabilirsin veya %50'ye inceltip öyle de kullanılabilir. Ama dimetilfoksit ile ilgili böyle şuruplar yapmak istiyorum. Sizlere de göstermek açısından. En iyi, en kolay, en güzel yoldu. Bunu görüyorum şu anda bu arkadaşlar. İşte %12,5'luk şarap, beyaz şarap koyduk. Üzerini kapatacak kadar. Ondan sonra balımızı koyduk 2-2,5 kaşık tatlı kaşığı kadar. Sonra kapatıyoruz. 2 ile 6 hafta arasında oluşumu oluyor. Ondan sonra bir kaşık meyve suyuna koyup içirebilirsiniz. Veya bir tatlı kaşığı lop diye içebilirsiniz. Yöntemi siz uygularsınız, içme yöntemini. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.